Huh? Wala ka! Wala ka! So ngayong araw bigla kami maglalaro ngayon ng pamilya ko dahil kanina po may nangyaring diskusyonan sa mismong kitchen namin. Dahil naubusan kami ng pagkain! At alam mo na lang madaling araw, walang gustong magluto, gustong kumain pero kulang ang pagkain. At yan yung nangyari kanina sa kitchen. Sabi kita, konti na kuya. Ay, hindi nga Yan! Panood nyo! Kaya ngayon, maglalaro kami ng bato-bato pick! Kung bakit bato-bato pick? Dahil kapag nanalo ka, ibabato mo dito ang pagkain, bato-bato, at kapag naluto, ipipik mo. Bato-bato pick. Maganda ba yung joke? Uwi lang. Palakpakan kayo, ito na lang pagkain natin! Kaya simulan na ang bato-bato pick! Bato-bato pick! Oh, ang bilis mo naman. Ay, gano'n talaga, parang nag-gulo. Ano yung matika? Teka lang, bubuksan ko lang. Sige, pwede na. James! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Win streak! Ba't ang tagal? Parang gusto lang paglutuin. Uy! Bato-bato pick! Game. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Bato-bato pick! Yan! Game. Bato-bato pick! Bato-bato pick! Kasi makasay! Uy! Oo! Bato-bato pick! Uy! Ano dyan? Ano dyan? Bato-bato pick! Ah, teka lang, luto mo na. Ilagay mo muna dyan. Bato-bato pick! Uy! Ilog. Game. Oh, bato pick. Uy! Hindi alam! Hindi alam! Ay! Mahalo! Game na, oh! Bato pick! Uy! Mahalo na naman ako. Bato pick! Alis! Uy! Bato pick! Bato pick! Bato pick! Game ako na! Bato pick! Mamaya na yan! Bato pick! Ay! Magdungaw! Bato pick! Wala pang luto! Yan! Bato pick! Bato pick! Bato pick! Ay! Ano?
Bato, pick. Nahulog yung itlog. Bato, pick. Bato, pick. Puti, nahulog yung itlog. Okay. Wait lang. Bato, pick. Uy, pwede na to. Ay! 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 Nahulog ka! Wala! Nahulog! Bato, pick! Alis! Nahulog! Oh! Bato, pick! Oy! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Wow! Ba't sa sinumulan? Okay lang. Bato, pick! Panalo! Bato, pick! Pwede na to! Bato, pick. Ano ba? Bato, pick. Bato, pick. Okay yung game. Bato, pick. Uy, ako. Ito naman. Ay, ba't may ganun? Ayaw. Ala. Bato, pick! O, talo. Tabi. Kaya pa. O, talo! Na ako eh. Go, pick. Game. Teka lang. Bato, pick. Wala ka. Mamaya ka sumo! Hindi pa na. Bato, pick. Uy. Oh, yoy! Kuha na nga eh. Bato, pick! Hindi mo na. To. Uy, maduga, may electric fan. Uy. Para lang. Bato, pick. Electric fan. Uy, ano yan? Bato, pick! Bato, pick! Talo! Alis! Bato, pick! Alis! Ha! Bato, pick! Alis! Talo! Bato, pick! Talo pa! Bato, pick! Alis na! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ay! Oh! Ulut sunog na, hoy!
Yun na! Bato, pick! Oh! Ipilig-bilig ko sino. Go, pick. Go, pick. Bato, pick. Ay, Timo ko naman, oh. Game. Bato, pick. Bato, pick. Ay! Teka, tunog na. Wala. Bato, pick. Bato, pick. Alis! Okay. Bato, pick. Bato, pick. Bata ka na, Big! Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ay! Bato, pick! Ay! Bato, pick! Sige, ako tatalo sa'yo. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Alam mo, ah. Oo. Bato, pick. Ba't ikaw na naman? Oh. Bato, pick. Bato, pick. Game mo. Hey! Bato, pick! Why? Oo! Bato, pick! Bato, pick! Uy, mamaya na yan. Lagi mo muna. Uy, pati ganyan ka. Game na. Bato, pick. Bato, pick. Mamaya na yan. Bato, pick. Bato, pick. Alis! Aray! Init! Aray! Bato, pick. Ano ba to? Bato. Teka, ulit. Bato, pick. Ulit. Oh, game. Bato, pick. Bato, pick. Shit! Kukulan. Go, pick. Go, pick. Burgata. Bato, pick! Go, pick. Bato, pick. Alin!
Bato, pick! Oh, next. Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Oh, uwi. Game. Bato, pick! Ay, yun! Bato, pick! Bang! Ang kapaya! Big! Ano? Oh! Oy, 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 oy! Ah! Ang init! Ang mo nito! Oh! Bato, pick! Oy, oy, oy! Oy, oy! Hoy, dalihan mo! Puta, yung kinakain mo may plastic pa! Kumain tayong dalawa, puro bato ka lang, puro bato ka lang. Puro bato ka kumain, para kumain tayong dalawa. Bato, pick! Tabla. Tabla. Ah, bato, pick! Tabla. Bato, pick! Tabla. Ano yan? Ano yan? Ay, tapa! Tapa yan to. Oy, pengen. Ang sarap. Kaya noodles! Hindi natin mabalot yung hotdog kasi. Oo nga eh. Hey, noodles! Oy, na yan. Ang kuyong. Bakit? Bakit? Teka lang. Ang sakay no. Sarap. Bakit? Ang sabaw. Ako ganito yung tinidor. Baka mapasok ako. Parang nabasag eh. Duga ni Ale, puro bato eh. Bakit? Parang nabasag. Balik na basag. Pwede ko pa ko. Pwede ka ba? Saan? Bakit? Ay, sarap ang hotdog. Oh. Bakit? Bakit? Gago na basag yung ipin ko. Asan? Asan? Asinin! Pagpaminin mo! Pagpaminin mo! Hindi yung nabasa sa kinabasag! Seryo. Saan si Tinidor? Oo, sa tinidor. Ang sakit. Wala nang pagkain, wala pang ipin.